Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ini wan nyunsu manko makandra fu dri dei wroko di psa de, dan ministri Parmanent Sewdin fu Prani Kweki nanga Fisitori nanga ministri Albert Ramdin taki son tori di den brokobroko gi nyunsuman. So den taki nanga nen abra a go fu presidenti Chandrikapersad Santokhi pe a sa tyari wan ofi ofi siti go na en partner fu China na Sneeskondre. Owktu den taki abra a anu di a kenki fu a klimaat abi a tapu a libi makandra, nanga den taki abra a lin a wet gronreti. Bun furu sma fergiti kba taki wan takru ten ben de pe omeni sma lasi lobiwan fu COVID ede. Krosbei fu Academies atoso den poti wan monumenti fu memre ala den sma dya na ini Sranan di lasi libi fu COVID ede. A orga di tyari a nen Stichting voor COVID Slachtoffers knapu baka a tori disi nanga moni di den kisi fu a libi makandra. A tu yari psa a orga disi si krin fu dei. Masra Rahid Abdul meki a monumenti disi. Fu den wroko 2008 fu maart di psa de, den hori wan kon makandra pe ala sma ben teki prati. A proyekti disi e tyari a nen Groene Infrastructuur voor Duurzaam Transport in Suriname. A marki fu a proyekti disi na fu sorgu taki transport sobun e lolo kon na fesi tapu wan fasi pe un sa abi langa wini na ini, ma owktu tapu wan fasi taki a e sorgu taki un e kibri na a sorosei fu wi kondre, ma owktu fu kibri ala den grun sistema di un abi ini a kondre. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.